balik lagi di segmen ngobrol horor takut. Setelah sekian lama kita baru syuting horor lagi nih, pembahasan atau review video-video horor yang ada di Instagram. Betul sekali Gun, yang ada di Instagram. Yuk langsung aja kita mulai. Jangan dulu dong. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Subscribe itu gratis guys. Iya betul sekali. Oke, jadi kita langsung aja. Oke, video pertama kita cekidot. Kita dari yang pertama ya. Musik ya. Itu pocong tuh masih bersih ya? Hah? Masih bersih? Ya nggak tahu ya. Bohong ya? Oke, untuk yang pertama ini ada penampakan. Tidak mau penampakan atau bohong? Itu dia. Seperti pocong, jadi nah terusnya tiba-tiba ketika seorang kameramen sih, maksudnya video amatir lah, video yang tidak sengaja dan tertangkaplah sesosok pocong itu yang sedang duduk galau dianya dan bersandar di tembok. Itu serem juga ya itu. Iya, kalau beneran itu serem banget, tapi kita nggak tahu nih ini benar atau tidak. Hanya dia dan Tuhan yang tahu. Siapa? Aslinya ya. Tapi serem itu, kalau misalkan bener itu serem juga ya. Jadi kalau ini nih, di antara kalian nih kira-kira ada kayak yang punya pengalaman kayak melihat sekelibat penampakan pocong ini atau mencium aroma yang identik dengan katanya akan kedatangan sosok pocong ini? Aroma apa tuh kalau boleh tahu? Tapi gue waktu itu sih, lu ada? Belum ada sih kalau ketemu pocong mah. Ketemu pocong makanya, tapi lu kayak mencium aroma gitu. Oh, kalau bau gosong belum pernah. Paling bau gosong masakan ibu. Oke. Rasanya langsung. Sehingga jadi kalau gue sih, jadi dulu itu gue pernah jadi umur berapa ya, umur sebenarnya SD lah, SD kelas 3 kelas 4 itu ceritanya kan gue lagi sama kakak gue tuh warung. Iya, warung. Gue nggak tahu dari itu beli apa warungnya. Malam apa nih? Dekat ke maghrib. Lagi warung. Jadi kan di dekat rumah gue itu memang ada salah satu rumah yang banyak pohon pisangnya di situ. Pohon pisang. Oh, katanya pohon pisang di situ tempatnya ya? Ya betul katanya. Iya. Tapi gue sendiri itu pernah ngalamin, yaitu pas gue lewat. Jadi kan kakak gue kan di paling belakang ya, gue duluan itu deket banget maghrib. Pas gue lewat, gue merhatiin kok itu pohon pisang warnanya putih. Iya. Karena gue dulu masih kecil ya, pendek juga, maksudnya pendek gitu ya, jadi nggak begitu kelihatan ketika jalan lanjut. Jadi itu tuh sosoknya memang agak tinggi, terusnya putih. Mukanya kelihatan mukanya? Nggak kelihatan kan, jadi kayak gini nih. Jadi kan gue jalan nih, tahu kan nggak rumah gue? Nah di sini kan ada pohon pisang. Jadi gue jalan di sini. Nah ini jadi sosok pocong ini ada di sini. Dan itu tuh kan ada kayak undakan gini tuh gak? Jadi gue cuma ngeliat sedikit aja.
sedikit, tapi itu berbentuk badan gitu. Berbentuk badan terusnya putih. Itu sih gak pernah melihat. Serem juga itu ya. Iya serem juga. Tapi kakak lu ngeliat juga nggak? Enggak. Oh, enggak. Gue itu sadar-sadarnya malah gue pas deket rumah. Oh, pas mau pulang ya? Iya enggak, pas hampir dekat rumah baru gue. Baru gue sadar itu gue kayak wah tadi pocong. Sadarnya telat ya. Kalau kayak gitu nyata apa sama-sama sih kalau kayak gitu? Oh gue sih waktu itu alhamdulillah mata gue masih belum minus. Maksudnya nyata gitu ya? Kan kalau pada makhluk itu kan sama-sama gitu ya? Iya tapi kalau itu masih gue liatnya kayak nyata gitu, kayak gue ngeliat lu aja. Beneran gitu? Beneran. Jadi nggak ada apa sih namanya kata kita apa sih Bun namanya. Itu pernah namanya jalan pulang nganterin sih, nganterin. Jadi kan gue kan suka nganterinnya ini lewat belakang tuh kan. Belakang adalah nganterin temen gue tuh. Pas lewat belakang memang di situ kebetulan banyak kuburan. Itu kejadiannya malam apa siang? Malam dong. Malam. Ya kalau dianterin masa siang-siang dianterin. Kan siapa tahu nemenin. Oh, malam. Nah, pas malam itu gua kayak ngeliat di kuburan gitu, tapi itu nisannya gede banget. Tapi di atasnya itu gua kayak ngeliat pocong gitu. Lagi duduk di atas nisan. Tapi itu gua nggak tahu bener atau enggak sih, cuma gua selewat aja tuh langsung buru-buru aja. Kebut tuh, tapi serem juga sih itu. Lagi bawa kendaraan juga ya? Enggak, jalan. Oh jalan. Belum punya motor. Serem juga ya? Serem ya. Tapi temen lu ngasih tahu nggak di situ ada pocong? Ya enggak dong. Kirain. Masa gua ngasih tahu, kalau gua ngasih tahu dia yang lari. Iya, gitu. Oke, next. Nah, ini. Aku tuh tapi udah aku yang pernah. Jadi itu ini orang luar ya, orang luar. Nah ini penampakan anak kecil. Nah di sampingnya. Jadi sebenarnya ini dia duaan, sama tigaan yang ngerekam. Tapi nah, satu nih sampingnya nih, lihat nih. Iya, kaki doang. Kelihatan. Coba perhatiin ya. Serem. Nih ya. Ini yang pertama bukan, ini yang kedua sampingnya anak kecil tuh. Oh kakinya dua. Oh ya Itu kayak lagi ngedapang gitu. Iya. Dan di sini kalaupun memang dia ada, dia pasti ada di air. Iya ada di air tuh. Naik kan ngangkat kan, ini mah nggak ada tuh. Lihat coba lu lihat langsung nih. hilang ya. Nih. Tuh, tiba-tiba ada tadi di sini nih. Aja merinding gua. Serem banget. Kenapa kan lagi ngedapang gitu ya? Tapi kaki aja. Iya. Cuman itu penampakan yang tadi menurut lu gimana? Ya. Menurut lu gimana? Lumayan serem juga ya. Kenapa? Padahal masih ramai juga itu ya. Iya. Merinding juga sih gue liatnya itu videonya. Iya. Terus dia tiba-tiba ada tuh. Tiba-tiba maksudnya tiba-tiba ada yang pas mau turun pas itu turun tiba-tiba ada. ke airnya. Kalau misalkan jangan sampai ngeliat kayak gitu ya. Iya Jangan sampai. Ya serem sih. Oke, kita lanjut aja ya. Video selanjutnya. Oh iya. Apa? Yang lewat Nih. anak kecil. Nah, ini gue pernah ngalamin. Oh iya. Ya, jadi waktu itu ini sore, ini beneran sore. Maksudnya bukan beneran sore kejadiannya sore dan itu gue berduaan sama temen gue. Iya. Iya. Jadi gue lagi main gitar-gitaran, Iya. gitar nyanyi gitu kan nyanyi.
Ini gue kalau ngomong sama dia harus begini tuh. Lu begini. Nah, nanti kita begini. Nangis. Soalnya lo rasanya ngomong. capek gue. Tadi nahan. Jadi gue waktu itu lagi main gitar sama temen gue. Kita lagi jamming lah. Biasa sih kita gitaran nyanyi, dia yang nyanyi gue yang gitar. Tiba-tiba di HP gue nih ada bayangan itu kondisi lagi record. Ya. Lagi rekam. Itu beneran ada yang lewat tuh. Sekelibat ya? Sekelibat kayak gitu persis. Tapi ini berkali-kali. Berkali-kali? Iya. Jadi dari jauh ke dekat. Akhirnya dari situ langsung dimatiin, temen gue langsung pulang. Takut ya? Dan itu gue ulangin, videonya itu beneran ada. Gue slow mo. Beneran ada pergerakan gitu. Jadi kayak ops, tapi dia bergerak-gerak gitu. Ops tau kan lu ops? Bukan. Jadi ops sih. Ini yang itu kan ini hitam. Dia bergerak gitu. Bisa gitu. Itu beneran dan tiba-tiba tuh kayak dekat banget lah gitu. Pokoknya tapi gua langsung hapus sih videonya. Serem juga ya? Ya karena serem juga. Baru gak gitu. Jadi kejadiannya sore menjelang malam. Terusnya ada video maksudnya ada penampakan kayak gitu. Jadi gua hapus juga sih. Jadi nggak gue simpen. Kadang tuh kalau yang kita ngalamin tuh malah pengen dihapus aja. Kayak gitu. Di jalan sih asik, biasa aja ngobrol gitu bang, perempuan pakai hijab. Saya anterin, biasa ya tunggu saya ambil duit dulu, duitnya habis soalnya gitu. Itu cewek masuk buka gerbang tuh bisa aja biasa gitu kan, buka gerbang tinggal dorong. Pas pembantunya keluar, ngapain ya mas? Tadi saya habis nganter mbak yang biasa saya anter gitu kan. Pembantunya keluar, tapi manggil majikannya nih, buka gembok bang. Perasaan tadi orang tadi tinggal geser doang gitu kan. Mas saya udah berapa kali mas nganter kata dia gitu. Ketiga kali bu mainnya bu. Besok-besok kalau dapat di cancel aja ya mas. Anak saya itu udah nggak ada. Mas ngambil dari mana? Dari bu. Iya dia kecelakaan di lampu merah. Dari situ udah nggak mikir panjang, ngebut tuh, di stopin sama security. Gua udah mau ngingetin lu bang, ada security gitu. Cuman lu kayaknya santai-santai aja ya. Gimana kita nggak curiga bang di jalan ngobrol. Pas sampai situ bang, tiap dapat orderan, saya lihat dulu bang. Pas naik nih, dia nginjak boost step nggak? Kalau nggak nginjak boost step saya nggak mau. Udah semenjak itu ngalong aja nggak berani. Jadi dia lagi review di rumah. Kita review video-videonya tadi. Menurut lu tadi dari video yang kita tonton gimana? Bang siap sih sekuntilanak yang lagi review rumah baru sih. Itu serem banget. Iya sih emang gue juga. Kaget ya. Gimana gue? Iya sama itu juga. Sama juga berarti kita sama dong. Tapi bukan berarti kita jodoh kan? Alhamdulillah minjalik. Oke jadinya cukup dari kami untuk review Singkat ini di acara Ngorok. Nantikan untuk segmen review konten horornya lagi. Jadi jangan lupa untuk like, comment, and subscribe. dan sampai jumpa di Ngorok, ngobrol horor. Takut. Dah. Ada.